Tappurī dvidisā dvādasa sahassakī. Tisaṅsattasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakāva rukkhāghiṃ-ānanda nibbudajinā, tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Tappurī dvidisā dvādasa sahassakī. Tisaṅsattasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakāva rukkhāghiṃ-ānanda nibbudajinā, tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Tappurī dvidisā dvādasa sahassakī. Tisaṅsattasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakāva rukkhāghiṃ-ānanda nibbudajinā, tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Tappurī dvidisā dvādasa sahassakī. Tisaṅsattasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakāva rukkhāghiṃ-ānanda nibbudajinā, tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Tappurī dvidisā dvādasa sahassakī. Tisaṅsattasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakāva rukkhāghiṃ-ānanda nibbudajinā, tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Tappurī dvidisā dvādasa sahassakī. Tisaṅsattasahassāni namāmi sirasāmahaṃ. Appakāva rukkhāghiṃ-ānanda nibbudajinā, tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmahaṃ. Namakārānubhāvena hitvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato.